Hnub wb yuav muab niag ib txhom ua niam yau no, txhom tsis tau li os. Txhom mas nws tsis kav no. Yog tias koj pom no koj puas txhom tiag mas? Kuv pom no kuv txhom nkawd, tsis mas kuv twb tsis pom. Tsis paub, muab coob coob tsis paub yog tus twg. Nws nkaum nkaum koj piag. Kuv tab pom. Nws paub tias koj nyob pem no nws tsis los na, yog pom no koj yeej txhom tiag tiag no pob. Txhom, txhom tiag tiag puas kav, yog kav dai yuav luag no. Yuav los niam yau tsam koj khib khib ne. Tsis khib li. Tsis khib li. Niam hlob niam yau ces ib hmo yog tus txiv mus nrog niam loj pw lawm. Hmo thib ob mam los nrog yus pw. Tsam kuv mus nrog niam yau pw koj nco kuv ne. Tsis nco li. Nco kawg mas dag dhau. Tsis nco li. Tsuas yog hais lus muaj tseeb xwb mas. Koj niam tias koj nco kuv, koj tsis xav ncaim kuv mus li no ne. Mus qhov tias hais ua si thiab yog. Kuv xav tias ntshe koj hais tiag tiag no rau kuv muaj siab tas li. Lam dag cas? Hmo no mas txawj txawj dag kom nej luag luag thiab kom nej zoo zoo siab xwb. Mog, cas koj niam koj txiv yug tau koj xyoo twg cas koj txawj dag lawm na los? Kuv yeej txawj dag, kuv txawj dag lom zem xwb los yog yeej txawj dag tiag tiag na? Txawj dag kom lom zem. Txawj dag kom lom zem xwb. Koj qhia koj lub siab tuaj mus hab, koj puas hlub kuv thiab koj puas nco kuv tiag? Qhia tiag tiag os, npaj no tsis yog dag. Kuv tsis hlub. Koj tsis hlub? Hlub kawg. Hais tsis hlub. Yus tus txiv yus tsis hlub. Puas nco? Nco mas. Nco los? Tus ntxhais leej niam zaum ntawd sav. Koj nrog me zaum xwb sav puas yog? Puas lom zem? Thau qhob noom rau me nrog koj noj mas. Koj tsis kam? Kam los? Nws kam kawg puas yog? Kam thau rau me. Thau ib lub rau me ces yus mam noj ib lub. Yus me thiaj hlub yus. Ces koj thaum ntej me twb tuav sav, ces koj los muab txeeb lawm.